Nyob zoo, hnub no yog uas hnub Saturday vas thib 23 uas wb tuaj ua si tom qhov chaw hu ua Seaside, Oregon, lub zos hu Seaside no, lub beach no yog hu Canyon Beach. Ntawm no yog ib lub beach uas zoo nkauj tshaj plaws. Neeg uas tuaj thoob teb chaws Amelikas no thiab thoob ntiaj teb lawv yeej tuaj lub beach no. Uas lub caij no tseem sib tau popular heev, tseem sib tau sov txaus ces neeg tseem uas tsis tau tuaj coob heev. Tab sis tus no ib qhov chaw uas neeg tuaj, neeg tuaj da dej ntawm no, thiab neeg tuaj saib tuaj ua si, muaj ntau yam ua si no. Neeg tuaj Amelikas hu surfing no es lawv tuaj caij surfing ntawm no, thiab uas lawv cov roob, roob zoo li no nyob puag tom hav dej kiag. Qhov no ib qhov chaw uas neeg tuaj thaij duab thiab tuaj ua si heev, rau qhov muaj cov roob no nyob puag tom hav dej, ces neeg nyiam tuaj, tuaj saib, tuaj thaij duab, tuaj ua si. Cov lub pas dej no yog lub pas dej yog ua the Pacific Ocean no. Ces puag pem no ces muaj tsev, neeg tuaj xauj pw. Peb yeej pom hais tias thoob tag nrho nyob kiag ntawm hav dej no yeej muaj tsev tag nrho. Lub zos nyob tom no muaj ntau yam rau neeg ua thiab. Ces thoob kiag qhov no ces peb yeej pom hais tias muaj tsev pawg lug tom no, nej tus xav tuaj ua si tuaj xauj los yeej tau. Sawv ntxov los yus pom lub hnub, tsaus ntuj los yus pom lub hnub poob. Ces tam sim no twb yog 7 moos 30 twb yuav tsaus ntuj, ces neeg mus tsev tas lawm thiab tam sim no heev, ces kuv muab li no rau nej saib. Yog nej nyiam los no nej ho muaj sij hawm tuaj ncig ua si tom no thiab.